Ini kebanyakan, Tuan. Kagak apa-apa, aye suka sama kerja lu, lu rajin. Ntar kalau lu mau beres-beres lagi, bantu-bantu aye, lu boleh datang kemari, jangan ragu-ragu, ya. Ih, makasih ya, Tuan. Iya, udah ayo masuk ya. Iya. Alhamdulillah, duit ini pasti cukup untuk beliin makan buat Meme sama Nyak. Nian aye ke pasar sekarang. Ayo, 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 murah. Bang Adil pan juga masih saudaraan sama Bang Banta. Lagian pan aye sama Bang Banta kesini juga kerja, bukannya ngemis. Aye sekarang udah kagak butuh lagi lu kerja di mari. Aye udah punya mesin penggilingan sendiri di rumah nih. Jadi kagak butuh lu lagi buat kerja di mari. Bang, kalau kita berdua kagak kerja di sini, gimana kita dapetin beras buat makan sekeluarga? Pan di sini upahnya juga beras. Itu DL ya, derita lo, bukan derita gue. Udah, kita nggak usah ngemis kerjaannya sama dia nih. Gue tahu, Bang, lu tuh suka kan sama Umi, tapi rasa cinta lu itu udah nggak terbalaskan belasan tahun. Bener kan? Dan sekarang rasa cinta itu pasti tumbuh kembali. Dan lu kesel kan ngeliat kemesraan gue bersama Umi. Jadi lu mecat gue. Picik banget cara lu, Bang. Emang gue masih suka sama Umi. Emang kenapa? Baru tahu kan lu rasanya Umi kalau lo salah pilih. Lo pilih adik gue yang miskin dibanding gue. Hei, gue nggak pernah sedikit pun ngerasa menyesal. Emang cinta itu nggak bisa dipaksain, Say. Lo boleh lebih kaya daripada laki gue, Bang Banta, my forever love. Tapi roda itu berputar, Say. Bisa aja besok atau lusa lo yang di bawah. Mau nyumpahin gue lo? Hah? Lo siapa? Maknya Malin Kundang? Hah? Nyumpahin gue, gila lo. Makan tuh cinta, tapi ingat ya, jangan pernah lo makan beras dari gue. Semoga beras lo yang ada di gudang belakang habis dimakan sama rayap. Ya Tuhan, kabulkanlah permohonan istriku. Waduh, waduh, ngancemnya pakai efek-efek petir. Oh, lo ada kerja sama sama editor, sama animator gitu? Gila lo. Udah, kita kagak usah minta kerjaan lagi sama dia. Ini kan gaya kamu syukur. Tuh. Pergi lo. Oke. Tuan, kita sikat aja, Tuan. Dia udah nggak sopan sama Tuan. Lo kira WC sikat-sikat. Datang lu terakhir kayak polisi India. Mendingan lu sana dah. Tagihin tuh orang-orang yang minjem duit ke gue. Jangan lupa bunganya. Hah? Siap, Tuan. Kita laksanakan. Harus bener lo. Lo centeng apa genteng? Gila lo. Ayo, aku. Tuan Putri kenapa? Kok Tuan Putri sedih sambil memegangi kain itu? Aku sedang kangen sama almarhumah ibuku, Dayang. Kain batik ini peninggalan satu-satunya yang aku ingat. Setiap aku memegangnya, seolah-olah ibu hadir di sini. Entah kenapa, aku lagi kangen banget sama ibuku. Ayunan ini menjadi saksi di mana kami sering mengobrol di sini. Ibuku senang dengar celotehanku. Sudahlah Tuan Putri, hari seindah ini sayang loh kalau dihabiskan dengan bersedih. Lebih baik kita masuk sekarang. Tuan Putri sudah lama duduk di sini, nanti bisa masuk angin. Udah lama gak ngisengin orang. Kainku, sayang, kainku. Sabar Tuan Putri. Pokoknya saya ingin pembangunan jalan tol yang menyelusuri dasar danau itu selesai dalam waktu 3 tahun. Tuan Raja, 3 tahun seperti ini, bukan seperti ini. Nih, ada lagi, nih. Tuh. Tuan Raja bisa main sulap kayak Pak Tarno. Pak Tarno. Pak Tarno. Iya. Pak Tarno. Iya. Pak Tarno. Iya. Patih, penasehat. Dengarkan baik-baik. Saya ingin rakyat saya yang ada di seberang danau itu bisa datang ke kerajaan dan ke pusat kota secara singkat. Tenang Tuan, saya sudah mengundang kontraktor tercanggih untuk pembangunan tol. Dia ini terlibat membantu Bondowoso dalam membangun 1000 candi. 1000 candi. Bayangin, satunya berapaan coba tuh? 200-an tuh kira-kira. Ya, diketeng lagi. Sebentar. 1000 candi yang selesai dalam satu malam itu kan? Itu. Yang pakai jin itu? Jangankan jin, cutbray, katun, kodorai, ada semua. Wah, jadi pedagang tanah abang. Kamu inget nggak? Mereka cuma membangun 999 candi, tapi udah keburu pagi jadi nggak selesai. Oh, gimana tuh kerjaannya nggak beres dong? Ah, itu akal-akalan Roro Jonggrang aja yang kagak mau jadi istrinya Bondowoso. Jadi dibikin tuh seolah-olah udah pagi, ye? Iya. Tuh. Baik, baik. Ayah, ayah, ayah. Putriku, kenapa kamu ketawa? Nangis ini. Ayah, kain batikku ya. Kain batik yang diberi oleh ibu direbut oleh penyihir Eka ya. Kamu kenal sama penyihir Eka? Dia terkenal di sosmed, Tuan, sebagai penyihir paling iseng dan suka ngeprengin orang. Waduh. Tapi buat apa ya itu penyihir ngambil kain itu? Nggak ngerti deh ya. Ya riba. Tuan Raja, sepertinya dia ingin mencari konflik di episode ini. Terlalu. Berani-beraninya tuh penyihir bikin konflik sama putri raja. Hah? Patih, penasihat. Siap. Suruh pengawal tangkap itu penyihir. Sekarang. Ya riba. Tuan Raja, setahu saya penyihir itu rumahnya di gua di dalam hutan. Gua di dalam hutan. Dan tidak ada yang berani masuk ke wilayahnya. Sangat seram, seperti muka saya. Iya Tuan, dia sangat sakti. Ya terus kenapa kalau sangat sakti? Masa dari sekian banyak pasukan kerajaan, nggak ada yang bisa nangkep itu penyihir? Siap, Tuan. Ya udahlah, Patih. Siap. Segera DM Menteri Penerangan Kimau, suruh dia bikin sayembara. Barang siapa yang bisa nangkap itu penyihir, akan saya jadikan anak dan akan mendapatkan warisan dari saya. Siap, Tuan. Ya. Ayo anakku. Nya, Bella berbang nih, Nya. Iya, teriak-teriakan. Sabar ya cantik. Tadi tadi perut Mami gendutan. Ah, si Meme. Emang perutnya ada radio keluar suara dangdut begitu? Ini Babe juga mau ke hutan, mau nyari ubi-ubian sama buah-buahan. Jangan ke hutan. Di sana banyak binatang buas. Rasanya nggak enak loh. Nggak usah main perasaan, terbaper bahaya loh. Meme, kalau Babe kagak ke hutan, kita bagaimana? Kita kan kagak ada persediaan makanan lagi. Iya, Babe janji Babe bakal bawain makanan untuk Meme. Kalau kagak, Meme minta makanan aja tuh ke Nyantin. Sekalian Babe mau ke pasar, mau cari kerjaan di sana. Kerjaan apaan, Bang? Ah, kerja apa aja yang penting halal. Babe nguli di pasar juga nggak apa-apa. Yang penting Meme sama Nyak bisa makan. Kalau Babe mah kagak makan juga kagak apa-apa. Makan cintanya lu juga Babe udah kenyang. Babe so sweet banget deh. Yang kayak gini nih, yang Nyak mau dibawa hidup susah sama Babe lo. Dulu orang suka bilang, lu nikah sama Bantan, makan cinta lo. Sekarang bener ya? Bener, Makan cinta bisa ngenyangin. Tapi hidup miskin. Ah, yaudah, Babe pergi dulu. Nyak, peralatan Babe di mana? Di depan. Oh, iya. Kalau gitu Babe pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Bang. Nah, udah, terus itu. Hah? Hati-hati dong. Tukar yang terakhir kan? Iya. Ya udah, ini buat lo. Tapi ini kebanyakan, Tuan. Kagak apa-apa, ayo suka sama kerja lu, lu rajin. Ntar kalau lu mau beres-beres lagi, bantu-bantu aye, lu boleh datang kemari, jangan ragu-ragu, ya. Ih, makasih ya, Tuan. Iya, udah ayo masuk ya. Iya. Alhamdulillah, duit ini pasti cukup untuk beliin makan buat Meme sama Nyak. Nian ayo ke pasar sekarang. Ayo, murah meriah, murah meriah, murah meriah. Murah meriah, murah meriah, murah meriah. Yuk, yuk, murah meriah semuanya, yuk. Murah meriah, murah meriah, ya. Satu-satu, yuk. Yuk, ayo, ayo. Abang mau beli pas ini? Ya elah bang, sayurannya pucet banget, make upin biar seger. Ini kata shooting apa bang? Emang kagak ada bang sayuran yang seger? Eh segar. Ah. Buat abang ada. Apaan bang? Ada rumput. Abang, ya elah. Kambing. Ya elah abang, hari gini nyari yang seger. Bukan kita doang yang puasa, Sir juga puasa. Ah, elah. Ya apa? Ya udah. Ah ya oke. Makasih ya bang. Yaudah bang, Ah. saya minta terongnya dua. Dua. Saya minta tomatnya dua. Tomatnya dua. Saya minta sama ininya satu ikat. Satu ikat. Nih bang. Ah, sama ini bang, kulit jamurnya boleh bang? Bukan, ini sampah. Mau bikin sarang pas ini. Yaudah, makasih ya bang. Oke. Bayar dulu. Tadi saya ngomong apa? Saya minta terong dua, saya minta tomatnya dua, saya minta ininya satu ikat. Minta kan bukan beli. Bang, saya jualan nih bang. Nih, semuanya jadi 10.000 aja dah. 10.000? Iya. Ini. Oke, laris Bang, manis. Ban tubles kagak ada? Gak ada bang tubles. Yuk. Laris manis. Yuk, Bang, ayo. beli berasnya 10 bang. 10 liter? 10 butir. 10 butir? Saya bukan jualan gundu bang, jualan beras. Iya bercanda. Nih. Si abang bisa aja. Kasih ya. Ya makasih bang. Ayo berasnya, berasnya. Berasnya. Ayo, gelas, piring, yang mana? 10.000 bu. Oke. Ayo, dia beli. Bang umuman. Wah, ada sayembara tuh. Kita ikut aja yuk. Kali aja kita jadi anak raja. Oga ah, nanti gue dikutuk jadi kutu beras sama penyihir tuh. Maaf tuan, tolak pinggangnya ketinggian. Turunin dulu ya. Turunin dong. Masa kanan doang, kiri belum? Nah gitu. Dengan ini diumumkan bahwa Tuan Putri telah kehilangan kain sutra kesayangannya. Yang mana kain sutra itu diambil oleh penyihir. Barang siapa yang bisa membawakan kain kesayangan Tuan Putri ke hadapan saya akan mendapatkan hadiah yang sangat besar. Wow. Hadiahnya apaan? Yang mana hadiahnya adalah akan menjadi putra putri raja. Ada yang minat? Saya minat. Emang lu bisa lawan penyihir? Itu dia yang gue nggak bisa. Sekian pengumuman hari ini. Lanjutan. Udah kita lapor aja yuk sama Tuan. Yuk kita ke Tuan Adin, yuk. Assalamualaikum. Nya. Waalaikumsalam. Babe bawa ini bahan masakan untuk Nya sama Mimi. Tadi Babe di pasar dengar pengumuman dari kerajaan. Katanya begini, kalau kainnya si Putri itu dicolong sama penyihir. Dan barang siapa yang bisa menemukan dan mengambil kembali kainnya itu akan diangkat menjadi anak raja. Kira-kira Babe boleh kagak ikut tuh sayembara? Penyihir? Iya. Setahu Aye penyihir tempat tinggalnya di goa di tengah hutan. Terus harus ngelewatin sungai yang banyak buayanya. Gimana caranya ngalahin tuh penyihir? Kan abang punya suling yang biasa abang tiup tuh. Nah. Oh, jadi abang mau make suling wasiat itu buat ngalahin tuh penyihir? Abang mau ngajak di dangdutan pakai tuh suling? Ya, pan setiap abang tiup tuh suling, orang-orang jadi pada bahagia, jadi seneng. Kali aja kalau abang tiup itu di depan tuh penyihir, penyihir itu jadi seneng, jadi bahagia. Paling kagak, kalau dia kagak ngasih tuh kain kan abang bisa ngamen di sepanjang perjalanan. Kan lumayan sawerannya. Kasih aja serulingnya. Kalau Babi jadi anak raja, kan kita semua bisa tinggal di istana. Tapi Nyak takut Babi kenapa-napa. Insya Allah dengan doa restunya Babi bisa selamat. Emangnya kapan Babi mau berangkat? Ya kalau Nyak restuin sih besok pagi Babi pengen berangkat. Kan Babi juga dapat duit dari orang-orang untuk beliin makanan. Insya Allah selama Babi pergi, duit itu cukup untuk Nyak gunain beli persediaan makanan. Ya, jadi kalau gitu Nyak izinin Babi ikut sayembara itu. Alhamdulillah. Makasih ya Nyak. Pasti restu dari istri yang soleha bakal jadi bekal yang berharga buat Babi. Amin. Ayo Nyak, kita masak. Yuk. Ntar lagi waktunya buka. Ayo. Bang. Ini juga daun talas peninggalan engkong. Ini daun talas kagak pernah bisa layu. Ini bukan daun talas biasa. Nah, gunain daun talas ini pas nyebrang ke danau. Insya Allah abang bakal selamat. Oh, ayo baru tahu nyak nyimpen beginian. Itu warisan turun-temurun keluarga. Ayah sengaja ngasih ke abang supaya abang juga punya pegangan. Suling yang peninggalan almarhum engkong juga abang udah bawa, Pan? Udah dibawa, tenang. Babe cepet pulang ya. Iya, Meme doain Babe biar Babe selamat. Iya, Be. Abang juga harus janji pulang dengan selamat ya. Karena ayah pun kagak punya siapa-siapa lagi selain abang sama Meme. Iya, abang Pan pergi untuk naikin derajat keluarga kita. Amin. Deh, kalau begitu abang pergi ya. Tapi kok kagak ada nomornya? Kayak rumah-rumah yang ada di komplek. Serem juga lagi nih goa. Tapi lumayan, kalau ayah sewain bakal syuting film horor, bisa kaya raya ayah. Kagak usah kerja lagi main film di Lenong Legenda. Apaan sih ah, orang lain ngeliatin goa. Tepok-tepok emang ayah supir bajai. Apaan sih ah? Hei, lo ngapain di sini? Situ penyihir ya? Menurut lo? Gue asistennya penyihir. Hah? Asisten penyihir? Kayak artis aja punya asisten. Ayo boleh minta tolong kagak? Heh, gue ini bukan lembaga sosial ya. Emang lo mau minta tolong apaan sih? Ayah yang mau ketemu sama bos itu bisa kagak? Ntar ya, ayo cek dulu jadwalnya. Jam 3 meeting event Halloween, jam 4 nyekar ke leluhur, jam 5 ke salon manipedi. Ya paling sekarang bisa sih ketemu 5 menitan. Ada hal apa? Ya biasa, mau ngomongin bisnis. Bisnis apa ya? Ya, ayah harus ngomong langsung sama bosnya, sama penyihirnya langsung. Ya udah deh, ayo masuk. Bunsi. Apaan tuh Bunsi? Bunda sihir. Aduh, apa sih ganggu-ganggu aja lagi selfie. Ini siapa nih yang bawa? Tukang minyak wangi. Sembarangan. Saya emang tukang minyak wangi dari Condet, tapi itu dulu. Sekarang? Sekarang masih, tapi freelance. Kalau ibu mau mesen parfum bisa lewat saya. Tapi kalau buat ibu jangan minyak wangi. Apa? Minyak rem. Sembarangan lu ya. Apa maksud lo kesini? Ah, saya cuma mau nanya, Nek. Panggil ayah bunda. Jangan panggil nenek-nenek, kesannya kayak tua banget. Oh, emang belum tua? Belum, baru 90 tahun. Oh, masih muda banget. Maaf Bunda, jangan tersinggung. Saya cuma mau nanya, kenapa sih Bunda ngambil kain milik Putri? Oh, jadi lu entu orang suruhan istana ya buat ngambil kainnya si Putri? Bukan. Ayah ini cuma ikut sayembara. Pan lumayan kalau ayah menang. Ayah bisa dapat hadiah yang banyak. Jadi hidup ayah kagak melarat lagi. Karena kan keluarga ayah itu susah. Orang tua ayah itu tinggal separuh. Adik ayah yang kecil kagak sekolah. Makan nasi aja jarang. Biasanya makan dedek. Kasihanilah ayah, Bunda. Ayah jadi ikut sedih. Ya udah gini aja. Ayah juga ngambil nih kain, cuman iseng aja kok. Daripada ayah gabut kagak ada kerjaan ya, Pan. Ya elah, udah tua masih aja iseng, bukannya tobat ya. Ini, ini yang nggak ayah demen ya. Lu ngapain bawa-bawa tua, ha? Tadinya ayah tuh mau simpati, mau nolongin lu. Pakai ngatain ayah tua. Siapa lu? Nora, kurang gaul, kagak punya Instagram situ. Saya ini pemenang juara lomba mirip Dapa Arik pemain Lenong Legenda, tahu kagak? Saya ini juara 1, saking miripnya Dapa Arik yang asli itu juara 2, tahu kagak? Udah, ayah kan kesini cuma baik-baik aja. Ayah cuma mau minta tolong, tolong balikin kainnya Tuan Putri. Heh, di mana-mana tuh ye, kalau ceritanya sama penyihir itu, lu tuh lawan penyihir. Ini masa minta baik-baik, lu kagak ikutin naskah ye. Elah, ayah kagak punya kekuatan. Lagian ayah kagak mau ah ngelawan Bunda, ntar ayah kualat, ntar ayah jadi anak durhaka. Lagian kalau ngelawan Bunda, kasihan editornya. Nanti muncul cahaya dari tangan, tanah kebelah, jadi PR buat dia. Udah yang gampang-gampang aja. Ayah minta ya kainnya. Ya udah, kalau gitu ya, ayah kasih kainnya. Tapi lu mau bayar berapa? Dia masalahnya, ayah kagak punya duit. Gimana kalau ayah kasih lagu? Lagu? Lu mau ngamen? Lu tadi kagak baca di depan, ngamen gratis. Duh, kagak ada tulisannya di depan. Masa sih? Oh. Lu tuh makanya ya kalau nempel papan pengumuman itu pakai paku, jangan pakai nasi. Maaf Bunsih. Tapi ini beda Bunsi. Ini suling tuh warisan dari almarhum Babe Aye. Ini suaranya bener-bener enak banget. Tapi cuma bisa keluar suara yang indah kalau yang mainin tuh yang punya. Oh gitu. Dan suara dari suling ini bisa bikin semua orang bahagia. Oh, iya. Coba. Gimana? Aduh bagus banget. Aye tuh ngerasa bahagia banget. Tapi kayaknya tadi tuh lagunya kayak sendu-sendu gimana gitu kan. Kok gayanya rock-rock gitu ya? Ya itu gabungan antara gaya rock dan musiknya selam. Kombinasi. Kombinasi. Tapi kalau lu kagak ade, Aye dengerin lagunya gimana dong? Tenang aja Bunsi, nanti Bunsi bisa ke rumah Aye. Rumah Aye itu masih di sekitar wilayah kerajaan. Tapi Bunsi harus janji kagak boleh ngacak-ngacak kerajaan. Ntar Aye mainin deh yang indah buat Bunsi. Ah, oke. Tapi insya Allah sih ya. Yaudah, sekarang Aye akan kasih nih kain. Ku ya. Pegangin. Penasaran? Iya. Nih Aye kasih. Aye juga udah capek jadi tokoh jahat mulu. Iya, mumpung bulan Ramadan, Bunsi sama asistennya mendingan tobat deh. Ya deh, kalau begitu Aye permisi pamit ya. Sekali lagi terima kasih. Jangan lupa salamin sama Putri. Aye minta maaf. Ntar Aye sampein. Ya deh, kalau begitu Aye permisi dulu. Tapi sebelumnya mohon maaf, itu asistennya diem mulu mau dipoto. Itu emang karakternya dia begitu, kaku kayak papan belum serut. Ya udah, hati-hati ya. Iya, Ya udah. kagak keluar-keluar nih. Iya benar. Hati-hati. Aduh. Aspen, gimana kalau kita ganti karakter jadi baik aja? Boleh juga tuh Bunsi. Mari kita hijrah. Yuk. Bantal. Banta, kagak pakai L. Sama aja, beda L doang. Lo serahin semua barang-barang lo. Dari seruling sampai daun talas ajaib lo. Gorden. Aden, gak pakai gor. Lu sembarangan, lu mau nyuri gue, lu mau ngerampok gue. Gue kagak mau. Gue udah janji sama si Umi untuk ngejaga warisannya. Enak aja lu main minta-minta aja lo. Kalau lo kagak mau ngasih, gue pakai cara kekerasan. Apa boleh baut? Buat. Centeng, lawan nih bocah. Banta, sini lo ke tengah. Kagak mau gue ke tengah. Kenapa tuh? Dalam. Emangnya Samudra Atlantik dalam? Bentar. Titip. Oh yaudah. Ntar gue balikin. Jari-jari aja. Udah kelamaan. Gue emang orang paling beruntung sedunia. Wow, bukan cuma suling dan daun. Ada kain milik Putri juga. Yuk kita caps. Gemulannya di bawah juga. Ya di bawah aja, masa diecer. Ayo kita caps. Hai harimau, kenapa kau tidak tolong dia saat dia dikeroyok? Kamu kan raja hutan. Maaf, Kek. Tadi ayah lagi meeting sama pengurus kerajaan hutan. Ayah kagak tahu ada kejadian ini. Udah, Kek. Cepetan dibawa pulang dan diobatin. Kasihan tuh orangnya. Ini juga mau kakek bawa pulang. Ya, ayo serang, serang, ke depan. Gi, ayo nih Gi, bantuin gue ya. Gue bantuin nih. Ayo. Enggak, ini Mobile Legend bukan catur. Ayo, ayo, serang, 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 serang. Ayo, maju, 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 maju. Apa? Apaan sih ya? Hah, ayo dong, serang. Apaan sih ya? Serang, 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 serang. Serang apaan? Serang Banten. Gimana sih kalian? Set mau kemana kalian? Di sini tidak menerima permintaan sumbangan apapun. Paham? Halo, please deh jangan suuzon. Aku kesini mau ngasih kain milik Putri. Mana Raja? Wow, amazing. Kalian telah berhasil mengalahkan penyihir itu. Kayak gitu deh. Oh, hei pengawal. Siapa pemuda itu? Suruh masuk. Siap. Ada apa? Ini Raja, ayah mau ngasih kain milik Putri. Periksa aja kalau nggak percaya. Iya, benar. Ini memang benar kain putriku, pemberian dari almarhumah istriku. Aku harus segera memberitahu putriku. Lah, ayah kagak boleh masuk. Eits, tunggu dulu. Kalau kainnya udah benar itu milik putri, baru situ diajak masuk. Kok Babe belum pulang ya dari seberang? Apa selamat apa kagak ya? Tenangnya, kita doain aja, Nyak. Di rumah udah kagak ada makanan. Nyak udah kerja nih. Kerja apa, Nyak? Ah, udah apaan? Kalau ada orang yang nyuruh Nyak kerja ngeringin di danau juga Nyak jabanin dia. Ayo bantuin, Nyak. Bantuin kerja? Bantuin doa supaya Enya dapat kerja. Ah, ya udah gini aja, Nyak jalan nyari kerja, Meme Nyak titipin ame Nyak Entin, ya? Emang Aye kunci dititipin? Aye ikut lah, Nyak. Ya udah deh, ayo kita ikhtiar aja ya, Mei. Yuk. Ayo. Terima kasih ya, Kek. Kakek bener-bener orang baik. Kakek udah nolongin Aye, udah ngasih izin Aye buat tinggal di sini. Kalau begitu, Aye pamit deh. Iya, sama-sama. Kamu hati-hati ya. Ya, Kek. Kakek juga sudah bilang sama buaya-buaya di danau sana untuk tidak mengganggu kamu dan membantu kamu menyeberang. Terima kasih ya, Kek. Sekali Iya. lagi terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lang. Lang. Iya, Kek. Kamu ikut